Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Nou pou al zwenn enn dimoun ki kontan lavi, 98 an, e malgre so laz, li travay ranz bisiklet. Nou pou amenn ou Sin Pol zwenn li. Dan Chamarel, sezi plis ki 20 kilo kanabis, selon lapolis, ladrog la sorti Lil de La Réunion. Nou pou aret nou State House, kot finn ena enn resepsion an oner 22 nouvo boursie de la kive 2023. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth apel bann zenn a vinn bann katalizer sanzman pou reisit de lanasion. Li dir osi ki finansman program bours detid lor bann kriter sosio inn ogmante. Zoom lor prodiksion disik dan sa zournal la, nou pou al get fabrikasion disik spesio. Selon konsta sindika disik, prodiksion disik dan lepei, li an ogmantasion gras a bann mezir gouvernmantal. Nou amenn ou zordi swar dan Plaines Wilhems, zwenn Mohanlal Goripersad Ramson. Li ena 98 an e so laz napa fer baraz a so metie ranz bisiklet. Kan ou anvi, nanye pa inposib. Ou sirman inn zwenn li, nou pran larout pou Sin Pol. Mo ena 98 bann lane, mo repar bisiklet, tou bann klian ki vini, mo ranz zot bisiklet. 1946 mo'nn koumans ranze, ziska zordi mo ankor repar bisiklet. Nou konversasion pou arete avek larive enn klian. Apre enn premie diagnostik, Mohanlal Goripersad Ramson pou konklir ki bizin ranplas lasenn bisiklet parski li finn pran larouy. Bann bisiklet azordi, zot sistem, li lot kalite. Lontan, ti pe gagn bann bisiklet Raleigh, Humber, BSA, bann gro bisiklet 28 enn edmi. Be aster gagn bann ti bisiklet, bann bisiklet 26 par 2, bann bisiklet ki ena derayer. Pou mwa, li pa difisil. Mo fer tou reparasion. Mo pa pran traka pou repar enn bisiklet, mwa. Mo konn mo metie, mo fer li bien. Dan sa latelie la, ena tou sort kalite pies pou bisiklet. Si lontan Mohanlal Ramson ti pe al Port Louis pou aste so bann pies, zordi li finn fer apel a enn livrer. Tou dan sa latelie la montre ki Mohanlal Ramson konn so metie lor bout so ledwa. E pou koz, sa misie ki res dan Sin Pol la finn koumans so karyer an 1946. Li ena bann souvenir par milie ek li bien kontan rakont zot. 15 an, mo ena al aprann travay la, enn latelie Vacoas, kot misie Ramkisoun. 5 an mo'nn fer sa travay la, mo'nn aprann. Apre, dan la, mo'nn vinn ouver pou momem. 1946, mo'nn ouver. Novam 1946. Ziska zordi, mo ankor pe travay. Bann bisiklet mem ti pe al travay, tousala, bann klian. Aster, bisiklet mwins, ou pa gagne, zis bann bisiklet, bann zenes, aster la, pou mont bisiklet ordiner. Zot pa servi li kouma enn transpor, zot servi li kouma dir pou zot fer plezir. A 98 an, Mohanlal Ramson kontigne travay par amour. Se osi enn fason pou li pou meble so lazourne ek pou zwenn so bann kamarad. Gramatin, mo pa ouver boner, mo ouver 9 er, 9 er edmi. Tanto mo ferme 5 er, mo travay enn lazourne. Kan mo gagn travay, mo fer, kan mo pa gagn travay, mo asize, nou koz koze. Nou, mo bann kamarad vini la, gete, tousala, mo bann kamarad, sa nou enn plezir, enn lazourne, kan nou al dezene, apre dezene, nou vini, nou asize, nou koze. Kan mo ena travay, mo travay. So pasion pa finn pran okenn rid. Sak lazourne, se enn nouvo lavantir ki li koumanse avek bonn imer. Setadir, sa enn distraksion pou mwa, sa, pou mo fer enn travay. Konpran, enn plezir pou mwa, sa. Parski mo ankor ena lamour pou fer reparasion bisiklet la. Anou koz sa operasion lapolis la, sezi de plis ki 20 kilo de kanabis par bann Limay Crime Intelligence Unit dan Chamarel. Ladrog ti plase dan enn sak ki ti kasiet lor enn terin labros dan Chamarel. Bann lapolis inn debarke bien boner pou deter sa ladrog la, ladrog ki sorti depi Lil de La Réunion. Se avek led bann lisien renifler ek bann elikopter lapolis ki bann manm de la Force Crime Intelligence Unit inn koumans rod ladrog lor enn terin an fris dan Samarel, boner gramatin. Inpe plis ki 20 kilo kanabis ki ti dan kat sak inn detere ek sezi. Se gras a lasurveyans de terin lor lakot wes de lil ek bann informasion ki inn resevwar lor trafik kanabis ant Moris ek Larenion ki ladrog inn retrase. Lekip FCIU, setadir Force Crime Intelligence Unit, sou la supervision direk de komiser de polis, Misie Dip, e osi lasistan sirintandan, Misie Mouniarat, e finn, bazan lor bann informasion de trafik de drog ant lax Larenion e Moris, e swit a bann surveyans e travay ki finn fer diran pandan preske 2 semenn ou plis ki sa, e dan le terin de lakot lwes, finn dan larezion La Gaulette e Samarel, e avek lasistans elikopter lapolis e lisien lapolis, finn deter kat sak kontenan ladrog dan enn terin de fris a Samarel, e ki kontenir anviron 20 kilo kanabis. E la, nou ena bann ransegnman pou ki sa apartenir, e bann arestasion se bien iminan. Biento pou fer bann arestasion dan sa zafer la. Le Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, apel bann zenn a vinn bann katalizer di sanzman pou le mieux-être e reisi dan lanasion. Li ti pe adres li a bann 22 nouvo kive 2023 ki finn et swazi gras a bann kriter sosio e de merit. Sef gouvernman anons osi ki finansman program de bours detid baze lor bann kriter sosio e merit finn ogmante apartir sa lane la dan State House. Azordi, ti ena enn resepsion an loner sa bann nouvo boursie la. Prezans Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, e Vis Premie Minis, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ainsi ki bann lezot personalite. Bann zenn ki ti la, zot ti antoure zot paran, zot finn osi resevwar bann kado. Leta finn selebre sa zedi la reisit 22 boursie adisionel Higher School Certificate pou kive 2023. Sa bann zenn la, ki finn swazir lor baz kriter sosial ek merit, kapav aster la antam bann etid iniversiter o fre gouvernman. Lakse a lansegnman siperyer, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, se enn drwa ki revinn a sak zenn, kelkeswa so milie familial. Introdiksion 22 bours detid adisionel finn aport plis zistis sosial ek meritokrasi, selon sef gouvernman. We believe that higher education is a right, not a privilege. Driven by this vision of social justice, our government has extended the scholarship scheme based on merit and social criteria. We have increased the funding for this laureate scheme this year to put it on par with the additional laureate scheme. Government has always made it a point to provide the highest quality learning opportunities to all students. Premie Minis konvinki ki sa bann zenn la pou kontribie a relev bann defi ki ena pou lepei ek pou travay pou so reisit. My dear laureates, you, as some of the best HSC candidates, have the potential to strengthen the ability of a nation to face adversity and help the country progress further. By acquiring knowledge and skills in the fields which are reshaping the global economy, such as artificial intelligence, marine economy, and renewable energies, you will be able to contribute to the advancement of the nation. You should view this scholarship as a message from the nation calling upon you to become, in the near future, catalysts of transformational change. And rest assured that government will always be by your side to give you the opportunities to strive for goals you have set for yourselves, as well as those which are in the national interest. Sef gouvernman finn osi felisit bann paran ek personel ansegnan ki finn akonpagn sa bann nouvo boursie la pandan zot parkour skoler. Dan State House, bann boursie adisionel finn gagn bann loner an prezans de zot pros pou ariv la kot zot ete, finn ena sakrifis ek determinasion, anplis sipor zot paran ek lantouraz. Prezidan Larepiblik, Peeraratsingh Roopun, ek Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, inn met laksan lor enn ledikasion inkliziv. Bann nouvo boursie finn osi memoriz sa moman la apre enn seans foto. Pou vinn enn lorea, ena enn gro travay ki fer, ki dimann boukou sakrifis. Parmi sa bann lorea la, ena Anas Abdul Karim, ki soufer de enn paralizi depi so lanfans. Boukou bann challenge ki nou finn fer fas. Ti ena le problem de transpor, tou sa, me avek le soutien de bann paran, de mo bann kamarad e mem di gouvernman osi, nou finn resi sirmont tou bann obstak ki finn ena e mo finn fer mo zefor, mo finn persevere. Mo pou a Moris mem, mo pou dan le filier de kontabilite. Avek soutien Leta, sa bann nouvo boursie la pou kapav al lor enn lot letap de zot parkour edikatif avek serenite. Sa performans remarkab la finn ena osi zefor zot bann pros ladan. J'ai fait beaucoup des efforts et j'ai toujours eu le support de mes enseignants et mes parents. Je suis étudiant à l'Université de Maurice et je fais Actuarial Science. Enn mason, li travay pou efektivman, li motiv pou garson. E sa, se grant ki gouvernman pe done la, se enn gran soutien pou nou, pou lafami. Parkour ti bien tough o koumansman. Paran ti touletan la, selman pou siport mwa. Ti ena bann o deba, bann struggles, me nou, zordi, profeser ti la. Nou ed li, nou donn bann konsey, me kouma dir, kouma ou pou enn ti dimoun, pou ena sa staz la, se enn gran fierte. Mo sir, sertin, kouma finn so letid, li pou ed so pei avan tou. J'étais vraiment content de voir mon nom et puis de savoir que, genre, j'ai pu faire la fierté de mon collège, la fierté de mes parents et ma famille. Le gouvernement a comme priorité l'éducation gratuite dans le pays, je vois ça extraordinaire. Bien fier de li, extra fier, e toultan kan li bizin nou, nou la pou li, finansierman, moralman. Pa ti sinp, me mo'nn bizin persevere akoz mo kone mo bann paran inn fer boukou sakrifis. Donk, mo ti kapav disapwint bann la. La scolarité gratuite est une bonne initiative. Boukou zanfan, seki lack financial needs, zot gagn fasilite. Mo touzour motiv li e mo tre fier, mo tre kontan de li azordi. Li donn boukou zefor e sa inn aport so frwi azordi. De labours finn aloue a bann kandida rodrige. Ce soutien va grandement m'aider à poursuivre des études en pharmacie. Ena boukou de o e de ba. Pou azoute o mesaz di prezidan, se bann obstak ki sur le chemin ki fer nou grandi. Parkour la pa ankor fini, ziska ler la, li ankor ena semin pou ale, tan ki mo kapav soutenir li, mo soutenir li. Vis Premie Minis e Minis de Ledikasion finn koz lor internasionalizasion nou bann liniversite lokal ek bann defi ki nou bann lorea fer fas. Our local universities too. Nou bann liniversite lokal, zot si zot plennman angaze dan prosesis pou akeyir bann etidian etranze. Dayer, zot prezan dan nou bann diferan kanpis. Campuses. Prezidan Repiblik, Prithvirajsing Roopun, li, li finn koz lor aksesibilite ek gratwite ledikasion dan Moris. It is through education. Se gras a ledikasion ki nou otonomiz nou popilasion ek transform nou pei. Nou progre, nou krwasans ekonomik ek nou rekonesans mondial, zot bann rezilta direk nou investisman dan nou bann resours imenn. Or investing in our human resource. Sa seremoni la finn termine par enn seans foto pou imortaliz bann moman de fierte ek reisit. Anou mark enn poz pib. Ek dile Anchor Life, kas konte malad leker. Parski avek so plant sterol, so low GI ek so omega 3, malad leker pou trouv zekler. Ek dile Anchor Life, wi, mo pe pran swin mo leker ek li aprouve par Heart Foundation Mauritius. Laprodiksion sikriyer dan Moris inn monte, ek sela sou linpilsion bann mezir gouvernmantal. Konsta ki prezante lor de Lasanble Zeneral Aniel Sindika de Sik, performans di sekter sikriye finn egalman pas an revi avek enn satisfaksion afise pou 2023 an term bann reset dexportasion ek bann perspektiv favorab pou 2024. Lavenir sekter sikriye dan Moris ti o sant Lasanble Zeneral Aniel di MSS, Mauritius Sugar Syndicate, se zedi 19 septam dan Caudan. Selon minis Lagro-Indistri, Mahen Seeruttun, le gouvernman li krwar dan potansiel de set indistri, dou enn sertenn mezir ki finn resaman priz pou soutenir tou bann parti konserne. Pou sak arpan ki bann planter replante, zot gagn 50 000 roupi resaman, nou ogmant a 60 000 roupi par arpan. O nivo de Labank de Devlopman osi, ena 500 milion de roupi ki nou pe met a zot dispozision pou kapav pran bann loan a enn to dintere de 2,5%, ki enn to tre feb. E nou panse ena ziska 7000 arpan ki nou kapav replante. E nou finn osi revwar, kouma ou kone, le pri pou labagas. Tou sa finn ed osi amelior le reveni total ki derive par lakann. Prezidan sortan Sugar Syndicate, Fabien Debarassi-Esnouf, finn dres enn bilan satisfezan pou 2023. Le pri ex-syndicate par tonn de sik finn depas le 30 000 roupi. Le pri global di sik brit finn egalman ogmante, sa ti favorab pou bann exportasion morisienn. Lakolaborasion avek gouvernman pe port so frwi selon li. Bann pri minimum pou bann peti planter, tou bann ed pou lareplantasion, pou lafertilizasion, bann grants, et cetera. Donk tou sa, sa port se frwi. Nou finn koz osi enn meyer rekolt lane dernier konpare a 2022, e nou pe koz ankor enn logmantasion dan larekolt an kour an se moman, la, 2024. Donk tou sa, se le frwi, mo panse, de tou bann mezir ki gouvernman inn met an plas resaman. Bann defi okel le sekter pe fer fas dan Moris finn egalman aborde, notaman lamendev, laprodiktivite, disponibilite delo, ainsi que le nombre de terin ki dedie a lakiltir de lakann a sik. Sepandan, bann perspektiv, zot prometer, selon MSS, ki pe prevwar enn krwasans de laprodiksion sikriyer an 2024, avek 250 000 tonn disik ki pe atann, konpare a 239 000 tonn lane dernier. E Dhananjay Kedoe finn eli nouvo prezidan Mauritius Sugar Syndicate ek li pou ena kom asistan Nicolas Maigrot. Ek sa presizion de lapolis, apre enn deklarasion d'Ashok Soobron azordi, le sef inspekter Sivakuttan explik ki enn ord de lakour finn emet pou parision an kour d'Ashok Soobron azordi. Sela fer swit a so bann absans lor de bann prosedir dodision. Ashok Soobron pourswivi pou rasanbleman ilegal, lafer ti pran lakour sir lord di DPP, presiz le sef inspekter Kuttan. Lapolis li dir osi ki linn swiv prosedir selon la Police Act. Anou ekout li. Finn ena enn case ki finn loze sur avis du DPP an me 2023 pou rasanbleman ilegal kont misie Ashok Soobron e trwa lezot personn. An trwa okazion an 2023, le ka ti'nn apele an kour de distrik e bann lezot dimoun ki ti bizin konparet an kour ti vini, me malerezman, misie Ashok Soobron ti absan. E a la swit de kwa, lakour finn emet enn lord pou ki lapolis inform misie Ashok Soobron pou li konparet an kour azordi, e seki lapolis finn fer dayer. Kontrerman a lapersepsion ki pe done ki lapolis finn azir de fason arbitrer e apre boukou letan, li bon ki nou presize ki le ka a ete refere a lakour sur avis du DPP. Donk, pena nanye de meskin ou de mesanste de lapar de lapolis, sinpleman ki nou fer le travay sou le Police Act, kan nou gagn lord lakour, nou bizin exekite. Ou finn sirman remarke, bann papiyon pe vinn de pli an pli rar. Dan Langleter, enn letid demontre ki apel Big Butterfly Count, ki bann manm piblik ki'nn pas 15 minit anrezistre bann papiyon zot inn trouv dan zot zardin, dan zot park ek dan zot bann kanpagn, ki ena tigit tigit bann papiyon ek zot pe vinn de pli an pli rar. Anou get nouvel letan aster. Bann niaz asosie a enn feb lign dinstabilite pe inflians nou letan lokal. Pou ena osi bann feb onde lor bann rezion. Tanperatir maksimal li pou varye ant 22 ek 25 degre Celsius. Divan pou soufle depi sekter lest, 10 a 20 kilomet par er. Lamer li pou azite odela bann resif avek bann vag depi 2 met. Mare ot demin 1h54 ek 14h02, ek mare bas 19h55 ek dime 8h11. Soley finn al kouse 18h05 ek soley pou pwint so nene demin 6h. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti, ek si ou pe pran larout, pridans.